Maibilang pailaeng gagayem ken nakarabsat nga ASF pre iti probinsya nga Ilocos Norte. Daytoy iti nagbalin asarita ni Provincial Veterinarian Dr. Loida Valenzuela. Iti karitagon daw ay gagayem ken karabsat ket inakipadanon daytoy nakapanakiya sa sarita kanya na ken ditoy ngayon baga na nga awan iti pagdanagan dagiti taga probinsya nga Ilocos Norte no karne iti baboy iti mapagsasaritaan gagayem ken karabsat. Ado ti baboy tayo pelang ti Ilocos Norte nga diya kamo na apay nga haan nga kayat nga gatangen dagiti meat vendors dagiti daddo mga yung mga available na supply natin kasi yung mga backyard racers uray no 70 kilos 60 kilos pailang di batarakanda ipataray da nga ilakon sa naman agtarakenen kasi diya iso nga dagiti ibagada nga awanen ti maparti ngem in fact kayat mi lang nga dati iparwarmet dagiti hog racers tayo nga accredited recognized hog racers kasi dagiti mang supply ti local market ket dagiti babasit lang dagiti hanggang maximum siguro 5 ti tartarak nanda ngem dagiti dadum mga 20 nga pangganakan agpangato isu dagiti na recognize nga na register nga mabaling nga pagapuan dagiti maitulong tayo iti dadto mga probinsya. Ngem no pay no kasta kadagiti nga hog farms adu ti production da nututuusin adda pay ket na pagnunumwandan nga adda certain percentage digi production da nga itulong damet kasi adda suki-suki damet dagitoy. Na mabalinda nga ilako kadagiti kalugaran tayo nga meat vendors. Nakapagtataka ngamin kasi kaadwan na kadalasan awanti maparti ko na dagiti meat vendors rumwar dagiti babasit nga baboy ket no kas jay early warning sign kinya nga minno ka di giant ngem itatarom rumwar dagiti registered nga farms recognized nga farms ito yan tayo nga semi commercial scale adu met dagiti tarakenda for example na lang dagiti kadakkelan nga farm dito Ilocos Norte farm ti Ilocos Norte ada production da nga nasuro nga 1,000 nga fattened hogs every week. Iso nga haan tayo nga makuna nga awan ti supply tayo dito Ilocos Norte. No makita da nga ada rumrumwar definitely because these are our excess production nga mabalin nga itulong tayo met kadagiti pada tayo nga probinsya nga naapektuhan nga napermi kada ito nga sakit nga African swine fever. Kadagiti dadto mga lugar damet dagiti agtre-trade mapanaggatang kadagiti backyard no nga to pinaggatang ni munisipyo A kuma ket mapaadada ti munisipyo C syempre dagiti pinaggatang met meat vendor si nga munisipalidad bas si pinaggatang dakkel of offer ni munisipyo A definitely ti paglakwan daket ni munisipyo A allegedly bagbagada nga dagiti agirwar kung kanada nga actually dagiti mapanaggatang kadagiti munisipyo then ilako da iti pagilakwan da nga nanginginap pinaggatang da kasla iti Lawag City allegedly apo dagiti taga Lawag City meat vendors gumatgatang da iti 155 hanggang 160 kada kilo. Iso nga no pinaggatang dagiti trackers dagiti umay agsapsapol ti barbarangay ket ti pinaggatang daket say for example 130 140 adda kanya yon nga mangki-negotiate kada DJ presyo na han tayo nga paati kumaka DJ panigidikta iti presyo iti live weight ngami na po may mayat pay nga dahayo mangumbong didta lugar yo then i-contact yo iti Lawag City yan dagiti meat inspectors mabalin nyo nga kontaken ida tasin adda ready mi nga kastoy ko nayo adda ready nga mabaling nga gatangen dagiti meat vendors then maminsan kasi nasanay dagiti meat vendors tayo nga may danon nandiyo baboy kinyadan tadalag partin tadalag pastrekti nasuro nga 1,000 kada ulo kada aldawen neto di giant ket samantalang dagiti hog racers at the expense dagiti nga meat vendors nga Pera de los Benos amok nga dagiti meat vendors nga naasimet kadagiti hog racers ngem no kitaan nyo ti income generation ti maysa nga hog racer dagiti
small hold kunat dagiti babasit nga pada tayo nga nakurapay nga awanan nga daten ti barbarangay no makita yu ti panagganar ti maysa nga hog raiser kaday nga income generation daw no livelihood da nagasaten na da sa nga ribo nga ganarenda iti uneg makabulan. Ida ko mati pag nimen namin na basit dagiti natatangsit ko na da allegedly nga natatangsit nga meat vendors. Pero dulos benos apo na matamaan kayo, pasensya kayo. Lockout na rin pangalapad ko man iti probinsya tayo nga haanda nga agiruar or Actually, the executive order ni Apo Governor nga adda limitaran mapalimitaran, this is temporary. Malimitaran, actually nagumpisa kan di last week di jay. Malimitaran ti volume nga rumwar. So hindi na kaya nga sawa nga forever nga kastoy apo nga agtartaraken ti ay apo nga meat vendors dito iti time ko nga mapanyumat nga gatangen dagiti produkto dagiti nga hog raisers tayo. Tati rason nyo awan ti mapartimi ko na yung kinagpaison na ado idingim mato iti may nga iling na aprobaran di pinagngatot presyo da gapot na nagkaroon iti market linkaging ay ket di na pagsasaritaan da iti nagngatot ti presyo ti karnen di damat nga gatangen dagiti na pagnunumuan dan no diket mapandamat pasapol ka dagiti nalalaka so kasi dagiti paggatangan dati nalaka oray no problema tayo ti magatang nga karne ti baboy adult ti sources ti protein tayo apo nagadot marunggay tayo legume deta detay bulok detay bunga na iso napintas nga source pa ti nutrients nga daduma legumes dagiti bukbukel munggo utong dagitoy apo proteina dagitoy yung dagiti itlog di manok nagdisperse tayo ti ado nga manoken ado ti supply tayo ipalubos niya po ado supply tayo nga itlog iti unag ti upat talo 5 nga bulan flooded to ti marketen nangina ti itlog pa ket tata at iti brown egg ket daglako ti 12-15 pesos kasi ti mesa iso nga kadagiti naikkan iti serbisyo kadagiti panakaiyawat kadagiti range chickens nalalaing dagiti nga gitlog apo ngem dagiti ket sa andangam mo ti aguko pa medyo kanenda di itlog da no di yung maaliston nga laen ipaukop yo iti native wenno sana ipa-incubate yo kadagiti at incubator na. So Dr. Ilocos Norte ASF free pala. Yes, ASF free pa ang inga na itatta. Nakanod, wag naman na magkaroon in the near future niya. Dakad niya tayo apo, napayagan tayo ng sumrek ti ASF. Kadagiti lako ti online. This is a warning apo. At dapat ti advisory ti Departamento ti Agrikultura Region 6 apo mismo. Binulod ko dahil nga advocacy kasi downloadable mat yan dahil website ti Tatak ASF ti Bureau of Animal Industry. Tigil ASF ti Bureau of Animal Industry. So nga, binulod ko day nga advokasya kasi isuda mismo nang ibaga dagitay tosino longganisa dagitay produkto ti nga nagapoy ti karne dagitay pangsangyupsal apo anadan tayo dagitoy mabaling makaitunda ti panagkaroon tayo ti ASF dito probinsya tayo saan nyo kadlabasit dagdagdagan dagitoy problema tayo ti gobyerno apo nga naglaklako iti online mimet nga pedngan dito pa naglako yo ngem kitaan nyo dagiti ilaklako yo agkakanag titipon mat ti sabon kada ja kam modita sa bali pay dadya paraan dakkel ti penalties no matiliwan da kay manen dakkel ti penalty di JNJ mapuwersa kami nga mga pila ti kaso kontra kanyayo we will be using yung Food Safety Act and Legitimate Code nga usaren para kontra kanya yun matiliwan da kayo nga agon online iti karne ti baboy karne nga produkto ti baboy. Yes, ate lang iti kaprobinsyan tayo nga kontraken iti baboy. Kung na naman iti native kap na bigas dagdag makagiden iti kinaado iti supply ti karne iti baboy. Kinagpaisuan na gumangganar dagiti adda taraken nga native tata ngem iso na lang ta medyo nabayag ngamin DJ panang padakkel mo ngem no sagpaminsan ket purwakan ti adda nayon nga feeds wenno saan dagiti improve kuna tayo dagiti na AIT babaen ka dagiti puraw nga klase kasi na eksperimento min DJ station mit pasukin nga alalisto da nga dumakel ken alalisto da nga dadag dumagsen dagi jay kawas jay dagiti na similya na nalahian ko natay ko napasumpitan para sa
When nasumpitan da lagi. Kasi 100% nga sumpit kami dito pasukin breeding.